Pozdrav! Dobrodošli na kanal Kuhaj i peci u moju malu kuhinju. Danas pravimo jedne stare dobre buhtle sa džemom od marelice, mislim da mi je. Vi možete dodati bilo koji ili krem namaz po želji. U svakom slučaju tijesto treba malo duže da nadolazi, otprilike nekih pola sata. Kad premijesite, znači kad napravite buhtle, ponovo mora da stoji pola sata. Nije da je neki posao veliki težak, ali eto tako tijesto voli da odmara. Ako hoćemo da imamo fine vazdušaste buhtlice. Idemo vidjeti šta nam od sastojaka treba pa da se bacimo na pripremu. Hajmo! Kuhaj i peci. Ovako, imam brašno, znači imam puter, šećer, jedno jaje, ovdje imam suhi kvasac, mlijeko, ovaj džem od marelice, imam malo soli će nam trebati i šećer za posipanje. Rekol ulje, ono će nam trebati samo da podmažemo tepsiju koju ćemo da pečemo. Eto, to bi bilo to. Šta treba da uradimo jeste da ovo mlijeko zagrijemo sa, samo sekundu da nađem kašku, sa otprilike, evo, pola ove kaščice šećera. Znači zagrijat ćemo i dodati u ovo kvasac da se aktivira i onda ćemo zamijestiti tijesto. Idemo znači zagrijati mlijeko. U zagrijano mlijeko sa šećerom ćemo dodati otprilike, ovdje imam jednu kašku, sad sam mjerila baš sa ovom kaškom, znači suhog kvasca, jedna supena kaška. Fino ćemo promiješati, ostaviti malo da se aktivira. Puter trebamo rastopiti, omekšati ga malo u stvari kako bi ga mogli dodati u tijesto. Jaje smo istresli, evo puter sam rastopila. Sad ćemo dodati mrvicu soli u ovo jaje, otprilike jedan prstohvat, znači nemojte pretjerati. Jaje malo razbiti pa dodati šećer u njega. Pa dodati puter otopljeni. Sam da ovo malo umutim. Dobro sam ja ovo umutila, haman pobijelo. Sad ćemo fino dodati, kako rekao, puter. Vidite kako je se kvasac počeo fino aktivirati, izaći iz šolje. Odmah ćemo ga dodati u ovo. Lagano znači promiješati i dodavati brašno malo pomalo. Evo, otprilike trećina. Dok ne napravimo jednu finu smjesu, pa ćemo onda fino rukama zamijesti. Sad ću dodati još malo brašna okolo. Ruke znači čiste. Skinemo ovo što smo umeljali. I zamijesimo finu, eto onako vidjet ćete mekanu jufku. Sve ćete sastojke imati u opisu videa da se ne pitate koliko od čega ide. Uglavnom, kako sam rekla, sad kad zamijesimo ovo tijesto, ostavimo ga, fino ga ušuškamo, najbolje onim najlonom ili providnom folijom ili kesom, bilo kakvom, da mu je toplo. Evo, jer vrući su sastojci, tijesto, svašta. Tijesto je vruće od putera i od mlijeka, tako da voli da mu je toplo. I onda kad nadođe, onda idemo dalje. Znači sad fino umijesti da se tijesto odvaja, znači od ruku. I eto ga, tijesto je spremno. Eto, sad ćemo fino da ga ušuškamo. I kako rekoh, ostavite jedno pola sata. Idite, pijte kafu, usisajte kuću, radite nešto. I evo mene, poslije otprilike nekih 45 minuta, živa sam se naradila po kući. Vidite kako je tijesto nadošlo fino, sad ćemo ga premijesiti. Znači, ne lijepi se za ruku, nema potrebe ni za brašnom, ni za čim. Evo, tako. I sad ćemo praviti loptice, otprilike odokativno iste veličine, ali evo ja ću koristiti vagu, pa ćemo da vidimo šta kaže. Nemoj me sad iznevjeriti. Kakav je to način tako, brate mili. Da vidimo koliko ima u ovoj. 86 grama. Eto, otprilike neka loptica ovako da može stati u šaku. Vidite.
tako ćemo praviti. Vala neću vagat svaku, nema šanse, znači. To ćemo fino ostaviti tu. Svaku ćemo, znači, da doradimo. Kako me ima neke gute, kako sam otkinula. I evo, otprilike sam ja to tako, evo ima ovih manjih, ima malo većih, nema veze, znači, uglavnom, evo da može stati na dlan, evo ovako, u šaku, eto. Znači, nemojte prevelike, ali opet to je stvar ukusa, kako god hoćete. Ja ne volim baš ogromne butle. Sad ćemo ovu tepsiju za pečenje malo da pouljimo. Tako. I sad ćemo u nju fino da redamo naše butle koje prethodno treba napraviti. Kako? Ovo ćemo da pomaknemo gore. Hajmo ove redom koje sam prvo... Znači, rukama ćemo čistim. Meni su prljave od tijesta. Da napravimo, znači, male kružiće, da istanjimo. Možete koristiti malo brašna, ja neću da mi ne bilo još žilavije. Nemojte pretanko, znači nek bude ravnomjerno svugdje. Znači da ne bude sredina debela. Ovaj pretanka, a ćoškovi debeli. Sad ćemo tu na našu tu buhtlicu da stavimo malo džema, jednu kaščicu. Hajde, bona otpadne. Tako. I sad ćemo fino da ove ćoškove spajamo. Vidite, znači gledajte da se dobro zalijepi tijesto sa svih strana, da ne bi negdje curilo slučajno. A to je kod buhtli uobičajeno, pa nemojte da vas prepadne ako bude curlo. Tako, sad ćemo ih fino redati u tepsiju. Znači mora biti razmaka, nemojte ni blizu ruba tepsije, znači mora biti razmaka između njih. Također. Evo je i posljednja je gotova. Dok sam ja posljednju napravila, ove okolo već počele da rastu, što je super. Treba nam, znači, sad još nekih, s obzirom da je toplo, treba će mi jedno 15 minuta da ih pustim fino da nadođu. Znači, pokrit ću ih čistom krpom i ostaviti, znači, da, pa eto, recimo 15 minuta. Sve zavisi koliko vam je toplo, 15 minuta do pola sata. Znači, ostavite tijesto ovako da fino nadođe i tek onda idemo dalje. Tijesto nam je spremno, još malo tu je pod krpicom. Sad ćemo još malo da vidimo. Sad ćemo da pripremimo jedno žumance, to vam nisam rekla na početku, ali evo jedno žumance, jedna kašika vode. To ćemo fino da umutimo. I ovim ćemo da premažimo naše butlice. A sad ćemo da vidimo kako su narasle. Posle 20 minuta. Tako. Idemo. Evo ga. Tako. Znači namažemo i idu na pečenje. Nemojte puno pritiskati da vam ne bi ispuhale. I evo ih, kako su fino nadošle i popunile, a nigdje ne vidim da je džem iscurio. Super, odlično. Sad, ja ih neću pokrivati krpom, ne znam da li vi to inače radite, da li ste viđali. Znači, ne volim kad mi se ono potpare. I ovako su mekane, znači ne bi da im lomim korcu, ali evo vidite, znači nije tvrda kora. Sada ćemo odmah da ih pospijemo sa šećerom u prahu. Razumijete, koji smo pripremili na početku. I ja najviše volim vruće. Uz šolju mlijeka, vjerujte, idealna večera. Eto. Eto, dragi moji, buhtlice su prekrasotične. Vrlo su ukusne. Ja volim džem od marelice, tako da mi je sve s njim ukusno, i palačinci, pa i sve ostalo. Nadam se da vam se sviđa, da sam vam pomogla sa idejom za neki slatki recept. Lajkajte, prijavite se na moj kanal koliko to niste, pa se gledamo opet. Eto ga, čao! Probajte! Prijavite se na kanal i pratite najnovije recepte iz kuhinje Kuhaj i peci.